Bon bini na nos promé edishon di Esmee Plus TV Show. Nos ta kuminsá nos promé programa den desèmber, ma kise spesialmente pasobra mi ta bisa semper ta e luna di mas dushi, tin mas selebrashon, e hendenan di mas dushi tambe ta hasi aña. Hopi sagitariano, laga mi bisa un pabien pa nan tur. Nos ta kuminsá den desèmber, tin hopi selebrashon, famianan ta bini huntu, Nos ta dòrna kèrstboom, nos ta kome huntu, nos ta selebrá huntu i pa kristiannan ku ta selebrá e benida di Hesus, ku ta un komienso nobo pa hopi kosnan ku lo bo ke hasi e aña ku bòltu. P'esei nos a warda, nos a kumins'é den e luna aki ku ami tambe ta sinti mi masha masha bon mes pasobra ta mi luna. I pa tur e sagitarianonan tambe, manera mi a bisa, Mi ta felicita bosonan tur e luna aki y corda celebre den famia. Nos programa lo tin diferente segmento, anto nos ta ban cu nos prome segmento caminda nos tin nos stepnan. Nos ta ban cu nos prome tep cu ta bisa wak cuanto sucu bo ta usa, anto e cosnan cu bo ta usa cu bo no sa cuanto sucu nan tin aden, ke mende nos ta bena bo esaki ta nos prome tep. Ban purba kome ménos suku. Den hopi kos ku nos ta kome tin suku i hopi biaha nos no ta paga tinu riba esei. I e suku aki tin hopi efekto riba nos físiko tambe. Hopi di e vèt ku nos tin na stoma ta parti di esaki. E suku aki ta kita nos energia tambe i e ta produsí hopi efekto negativo na nos salú. Por ehèmpel, hopi di nos ta kome un promedio haltu di suku sin sa esei. Nos ta ingerí bintidos kuchara di suku pa dia. Na final di un aña esaki ta dieseis kilo òf trintiseis liber di vèt na nos kurpa. Hopi di esaki ta na nos stoma, eta i rònt di nos sintura. Pues ban kuminsá wak loke nos ta kome Di kiko e ta konsistí? Manera nos a bisa bo, e promé tep di nos tabata tokante di suku. Bo mes por a mira i skucha kiko nos a duna bo den tur esei. Wak, naturalmente, buskuchi, bolo. Nos no ta bisa bo ku bo no mester usa esakinan, pero tur kos bo tin ku wak nan moderá oyendia, pasobra nada di mas no ta bon. I e suku sigur. Ta loke ta gorda hopi di nos, nos ta hañ'e den juice tambe, ta un kos tambe bo tin ku paga tinu, ta bes e hopi bia mihó bo traha bo juice fresku, pasobra esei tin e juice, e suku natural ku ta hopi mas mihó. I bisando esei, nos ta ban ku nos segundo tep ku ta bai over di rèspèt. E importansia di rèspèt. Si e skol kaminda bo yu òf yunan ta bai ta konsistí di diferente tipo di hende i religion etc. Esaki por tin su bentaha, dor ku nan por siña hopi kos di kon otronan ta i kon nan ta komportá nan mes. I si bo invitá nan na bo kas, kòrda di informá bo mes kiko nan ta kome i bebe i no fòrsa nan pa usa loke abo i bo famia ta usa. Kòrda ku nos yunan ta opservá i skucha nos akshonnan. I si nos siña nan rèspètá otro, nos yunan ta imitá nos i nan lo por atendé mihor ku otronan tambe. I e di dos step kaminda nos a duna bo loke ta papia di rèspèt, nos a tuma e voorbeeld riba Kon nos tin ku atendé ku nos yunan i pa nos yunan ku ta wak i tuma over di nos pa despues nan forma nan mes, pasobra e palabra rèspèt ta enserá hopi. Mi ta kere lo mi bin ku un programa kaminda nos ta bai trat'é mas ekstenso, pero kòrda bon ta hopi importante loke nos ta mustra nos yunan pasobra nos yunan ta kopia, nan ta kopia nos. I nos ta ban awor ku e tópiko prinsipal, pasobra esei semper nos ta bai tin den nos programanan, anto awe nos tin es tópiko ku ta e hende muhé ku ta sali dilante òf e hende muhé alfa. Nos tópiko di awe ta e hende muhé ku ta sali padilanti o mihor bisá e muher alfa. Nan ta muhernan ku ta sali padilanti i no ta warda pa un hòmber o kualkier otro hende duna nan nan lugá. Ta muhernan emprendedor, nan ta lidernan, nan sa nan lugá, nan sa ken nan ta. Nan no ta poseshoná nan mes riba ningun otro, pero tampoko bou di ningun otro. Pues nan ta sigur di nan mes, nan ta hendenan normal meskos ku tur otro, nan ta mesun muher, mes bon den trato pa ku tur otro, pa ku hende hòmber i hende muhé, sea ku nan pareha òf ku otro. Nan no ta sinta warda pa otronan sinti òf laga nan sinti nan bon. Nan nivel di outoestima ta sano. Pero un kos sí, nan ta sinti nan mes kompetente pa ku tur kos den bida. Nan ta sigur di nan mes. Nan ta bai pa tur reto den bida pasobra loke nan no sa, nan ta siñ'é. Hopi biaha ta un kos ku nan ta nase kuné, pues e ta den nan DNA, pero tin ora nan ta siñ'é karakterístikanan pa nan por enfrentá bida. Anto kon esei ta bai? Pues simplemente, bo ta siña esakinan Òf si no, bo ta bai over na praktiká te ku e bira algu normal pa bo. Ora nos kambia nos komportamentu, nos selebre tambe ta kambia i pas su mes an manera nan ta bisa. Laga nos bisa mi ta bai duna bo e siguiente tepnan pa bo por logr'é si es ku bo no ta un di e muhernan emprendedoranan aki kaba. Un di e puntonan ta ekspresá bo mes manera bo ta. Punto dos ta tuma inisiativa. Otro un punto ta pidi loke bo mester. Tambe kultivá bo mes estilo. Un punto tambe ku nan tin ku ta un tiki kuestionable si bo ke bisa ta ku e muher alfa nan aki, e muher emprendedor nan aki, ta intolerante. Nos a kaba di presentá bo nos tópiko kiko e ta enserá, pero no ta esei so nos tin pa bo. Mi tin awe huntu ku mi dos invitado i nos ta man elaborá konhuntamente over di e tópiko ku mi a kaba di presentá na bosnan. I p'esei nos a invitá awe huntu ku nos Esseline Jacobus i Desiree Marchena. Bon bini den programa nos promé edishon di Esmee Plus TV Show. Mi ta sinti mi sumamente honrá ku boso a aseptá mi invitashon i pa kompañá mi pa nos ban elaborá over di e muhé emprendedora, e muhé ku ta sali dilanti, e muhé alfa. Esmee, masha masha danki pa e invitashon aki. Mi sinti mi masha honrá di por ta presente. Ya, ami tambe. Danki pa e invitashon i pabien tambe ku e promé programa di Esmee Plus TV Show. Aha. Awor mi ta bisa si mi wak den kada un di bosnan, i naturalmente mi mester analisá mi mes tambe, mi ta mira e hende muhé ei, serka Esseline i serka Daisy tambe. Sigur sigur. Pasobra manera nos e e nos a bisa awor e den kos ta ku e muhé alfa ta sali dilanti, e ta duna su mes su lugá. Awor abo ta konsiderá bo mes un hende asina ei? Pasobra ami ta haña bo, pero bo tambe mester por bisa mi ku bo ta sinti bo asina. Sigur, pasobra mi ta konsiderá mi mes un muhé asina pasobra mi sa kiko mi ke. Un muhé alfa sa Kiko e ke den bida? Un muhé alfa ta stipulá pa aki pa sinku aña e mester sa unda e ta. Tin biaha tin kos no ta luk. Nan no ta logra. Pero un muhé alfa ta sigur di su mes. I un punto tambe masha esensial mes ta un muhé alfa ta gusta yuda. I nan bo ta mira tambe mi ta un trainer. Por ta aki rato nos por papia over di esei. Mi ta un coach. Sí. I bo a bisa un kos hopi importante awoi, un muhé alfa ta siña pasobra apesar, pasobra wak, bij de first try tin bia bo no ta logra, no ta tur hende, ni ta di dos, pero laga nos bisa e tropiesonan ei, e dal abou ei, Bo ta lanta mas duru sigui pasobra bo tin un kaminda, tin e punto ku bo ke yega na dje. Por ta bo ta bo ta dal abou men dies bia, pero e diesun bia ba logra. Anto ta un satisfecho tambe no ku ba logra bo meta. Sigur sigur. Awor nos ta bisa tambe e ta kultivá su mes estilo. Esei ta bèrdat. Si bo mira mi mes tambe. Mi ta bisa wak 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 bo outfit pasobra E ta un kos tambe ke muhé alfa e ta bisti manera e ta sintié bon na su estilo. Mi wak Desiree, Desiree aki tambe semper ta un hende ku bo tin bo style ku semper bo kosnan ku bo ta bisti pero e ta kuadra ku bo i segun mi bo ta sinti bo bon den bo den bo kueru ku loke bo ta lusi. Ya, den mi bida mi tabata tin diferente persona di kual Esmee tambe ta ya un di esnan ku a yuda na mi formashon komo un hende muhé. E tabata mi amiga desde ku mi ta chikitu, anto hopi kos mi siña di dje, pa lokual ta trata moda i tambe ya esei ta algu ku mi gusta bisti. Mi gusta sinti mi bon den algu i ami tur hende ku ora ku mi ke kumpra un paña òf algu mi mester e mester mi mester por bira verliefd riba e kos pa mi kumpr'é si no mi no ta kumpr'é. E por ta tweedehands e por ta nobo esei ta ami mi tur hende hopi ya komo ta bisa diverso mi gusta diversidat den hopi kos pero mi mester por ègt sinti mi bon den dje anto esei ta algu ku semper mi durf. For di chikitu, nasiendo òf bibando na Antias, Boneiru foral, mi tabatin hopi kompleho dor ku mi tabata haltu, flaku. I despues ora ku mi a bai studia Hulanda, mi a bini den e mundu di modelahe, keseina. Despues bo sigui studia, bai bo mbo, hbo. Anto asina tambe bo forma bo mes, desaroyá bo mes. I tambe e trabounan ku bo hasi, bo ta siña konosé otro hende. Pero semper mi a keda. Mi mes den tur kos. Hopi importante loke Daisy a bisa, pero mi productor ta bisa mi nos ta ba un corte comercial y ora nos ta bek nos ta sigui elabora riba e muhe alfa hunto cu Daisy y Esselin. No ta e apariencia, ta e esencia. No ta e placa, ta e educacion. No ta e paña, ta e clase. Anto ken tabata esun cu a bisa e cos aki? Coco Chanel. I nos ta kontinuá ku bo den nos promé edishon kaminda nos ta trata awe e muhénan ku ta sali dilanti pa nan mes pasobra nan sa loke ku nan ke i unda nan ke yega. Nos tabata elaborando bo riba un parti hopi importante, Esselin i Daisy, pasobra Desiree a duna un par di ehemplo di kon el a kultivá su mes, el a asta duna mi tambe un parti di den e e formashon di dje. Awor mi ta bisa den esei nos tin un par di hende muhénan konosí rònt mundu ku ta Kris Jenner, ken no konosé e mama di Kardashiannan, tambe nos tin Beyoncé Knowles i Hillary Clinton ku a kaba di partisipá laga nos bisa den un guera ferviente, pasobra mi ta yama e kos ei un guera pa ku e presidensia di Estados Unidos. Anto ta poko hendenan ku nos por wak riba nan. Sigur nos hende muhénan ku ainda no a defení òf no a kabe sali for di e kokon por ta ku nan ta, ku nan mester i kier sali pero no tin e durf ainda. Pero bo ta wak esei tambe Esmee i tambe Daisy, for di chikitu laga nos wak nos hubentut. Puntra un mucha ke bo ke bira dia bo bira grandi. Hopi mucha no sa minsa. E nanan, e mama, e mayornan tin un parti masha esensial, un ròl masha esensial mes den esei. Yuda e mucha papia kuné. Kiko bo ke bira? No ta pasobra tata ta abogado, e yui tambe tin ku bira abogado. No! Fou, por ta e yui e ke barikaya. Pero e ta bira. Artista, artista ke bira. E ta bira e mihó artista, e mihó baridó di kap, bij wijze van spreken, no? Dus, pero hopi bia pasobra ami ta abogado, mi ke pa mi yu tambe mester bira abogado. Laga e hende ta su mes. Kada hende. Ta un otro persona. Ami no por bisa mi ta, mi ke ta Esmeralda. No, mi ta Esselin. Mi n'ta bisa mi ke ta Desiree, mi ta Esselin. Un kos mas tambe ta ku ta karakterisá e muher alfa ta pidi loke bo mester. Ke men di, si na moda di papia mi mi no mester komplasé hende. Si ta tal kos òf e hende e kos ku el a hasi pa mi no ta bon, bis'é. Pero na un manera ku bo ta keda bon kuné p'e komprondé ku nò, e no ta manera ami ke. Si mi tin mag kontestá ku ta Desiree tambe, hopi hende tin problema ku lokual ku bo a kaba di bis'e. Nan ta bisa, Ai, pero bo no mester papi'el asina, bo no mester bis'el asina. Pero nos mester siña den e mundu aki ku bo mester por ekspresá bo mes. I hende mester aseptá bo manera bo ta. Amen. Pero ami. Pero naturalmente bo no mester bira agresivo No, of onbeschoft. no, no. Pero mi ta bisa tin manera di bisa hende un kos. I tin manera di bisa. Ja. Korekto. Pasobra ami semper mi ta kere ta un prinsipio ku mi tin spiritual ku den Beibel ta bisa no trata un hende komo abo ke wòrdu tratá. Tratá. Dus ami ta wak pa tur lokual ku sali for di mi boka Ku mi ta pensa promé dies bia promé mi bisa e persona e kos. Dus paso mi tambe si tin algo mi ta mi ta ferwagt ku e persona no tur bia ta bisa mi e kos manera ami lo a hasié kuné. Pero den bida e ta diferente pero mi ta kere bo mester ta e diferensia den e bida aki. Sigur sigur. Un otro punto tambe ku ta karakterisá e muhé alfa Ku ta kultivá bo mes estilo. Anto esei tambe Daisy a papia den e promé segmento di di esei tambe ku ta hopi importante. Manera mi ta bisa wak Esselin kon e tin su kabei. Por ta tin hende no ta gusta ku bo tine asina blond, eigenlijk nan ta bisa bo ta un hende di tez oskuro, ke men e no ta pas ku bo pero abo a riska di hasié paso abo ta sinti bo bon. Ami ta gust'é. Ki bisa bo mas aleu. Ta tin kasá di un amiga di mi a yega bisa mi dje mas e promé promé bia mi tene kasi dos aña kaba anderhalf jaar dos aña a mi ta gusta e e e koló di kabei ei mi a keda wak mi di kundé si abo bisa mi bo no ta gust'é e otro hende bisa mi el a gust'é awèl ta ami tin ku gusta mi koló di kabei oh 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 el a keda wak manera ya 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 pero ami ta gust'é i mi sa ke ta para mi bon. I mi sa ku hopi hende a hasi el, pero mi sa ku mi ta sinti mi bon tambe kuné. Un otro punto ta e muher alfa ta intolerante. Kiko boso ta pensa di di e parti ei? Ku eigenlijk no ta un e por ta kai un parti no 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 bon den den otro hende su konsepto ke ta intolerabel. Intolerabel manera wak si si e muher alfa si e ta den un matrimonio laga nos koe asina aki ku e no ta sintié felis e no ta sintié bon e homber no ta trat'é bon e ta buska un manera pa e sali afó e ta keda biba den situashon ei anto ami por bisa di ami mes ku mi a sali for di mi promé matrimonio p'esei mi a wak na e momento adekuá mi a sali pasobra mi no ta felis. Pero dikon bo tuvo keda Den e matrimonio Pero tin ei. hende si ta keda den Ami dje. tamba sali, mi mi ta ta kasá pero mi ta ta biba na Hulanda, mi tamba sali afó. Pasobra mi no tabata felis. Ken ku ke kritiká, bo tin ku wak abo mes. No, p'esei, ya, ami ta diferente. Sí. Atrobe, mi parti spiritual pa mi ta hopi importante. Sí. Anto, mi ta purba, wak, bo ta tolerá kos, pero te na sierto límite. Pasobra ami sa ku tiene no bisa mi Desiree bo ta un Madame Jeanette Tika pasobra si mi tin un relashon mi tin mi mi afspraaknan ku nos tin anto esei pa mi mi ta hopi strikto bo ta kome na anto asina ku bo desvia ya mi ta yega mi ta para mi ta para ku. Sí, por, Pero, por pero ta tòg e parti spiritual ta hunga un ròl. Sí, ku bo ta tolerá mas. Pasobra Dios ta bisa den su Palabra ku bo tin ku perseverá, bo tin ku pordoná, bo tin ku lubidá. I esei ántes mi tambe por papia mei ku bosnan, mi tambe ántes no ta tuma nada. Pero ora ku mi a konosé Dios, esei tabata algu ku mi ta kere ya. Awor ku mi tin diesdos aña kasá, ta dor ku mi tin e parti ei den mi. Anto, ya. No, mi ta respetá Mi ta esei. Perseverá, mi ta tur matrimonio, kada kas tin nan krus. Krus, sigur. Dus ja, it's give and take. Bon, awor esei laat mi bisa mi ku un parti hopi, ja, hopi ingrijpend ku ta e parti matrimonio. Nos por wak tambe simplemente den un parti di amistat, di hende ku bo tin ku ta bini bo kas òf bo ta traha kuné, pero ku ta tóksiko. Semper nan ta papia di problema, semper nan ta bini ku kosnan ku nunka nan ta alegre, semper nan ta manera kargá, pisá. Anto rei, e muhé alfa no ta keda den situashon asina, pasobra manera abo ta bisa, ya, bo a kohe e parti spiritual, anto riba traha riba esei pa ta konhuntamente ku bo pareha, anto rei bo sa no ser balansiá. Pero si ta un amistat, por ta hasta un ruman mes, ku ta tóksiko, ku ta bini ku asina tantu problema ku kos, bo tin pakiko di cope kuné, òf semper ta bin buska problema riba di lastro un kos, bo ta sali e muhé, laga nos bisa alfa, e ta sali for di e relashon, e persona, e no ta kumbiní, e no ta sinti bon aden. Pero hende negativo, bo no por keda den nan No. kring. No. Den e aura ei. No. Laga nan daña bo aura. No, no, no. Esei ta un kos masha, masha esensial mes. Mi ta kere ku no solamente muhénan alfa, sino tur hende mes mester tene kuenta ku esei. Ora hendenan ta negativo, nan ta bisa na hulandes, neem bo mee. Nan ta zuig bo leeg. Kiko? Nan ta zuig, mira aki, chupa tur bo energia. En bèrdat, bo por papia ku un hende òf den ta den kompania di un hende asina, anto ora bo sali, ke men bo kaba, ke hende disidí ya, e ta laga bo bai òf bo logra skapa di dje, bo ta keda manera Hende patibu. Zwak. Anto, en bèrdat, ta un bon kos pa nos hendenan ku bo tin un hende ta asina ku bo, no ta bon pa bo keda den e relashon ei. Òf si no hende tin ku kambia. Bo tin ku bo ta bisa òf i e muhé alfa ta bis'é bo tende shon. Tal i tal i tal kos. Nos no por sigui ku e amistat aki pasobra ya. Te aki nos a yega. Si, semper bo ta bini ku problema ku kos. Pasobra e muhé alfa ta bòt. Si. Esei mi ta rekonosé den mi mes tambe. Mi ta masha bòt mes. Ja, ami ta purba toch in zekere mate, bo ta purba kambia persona ora ku bin ku algu negativo, bo ta bisa algu positivo, bo ta purba kambia e kombersashon. E ta luk tur ora? No, e no ta luk tur ora, pero ami mi mes ta distansiá mi mes. Dus mi por wak bijvoorbeeld den mi amistat, mi yunan sa mi, mi mama, ora bai supermerkado, mi ta drenta, mi ta keda 2 ora, pasobra ta einan bo ta topa tur hende, mi a kombersá, ke bira yaná, dus mi ta e gezellig tambe. Pero mi kas, kuantu hende ta bin, mi ta skohe mi amistatnan. Esei mi ta hasi. Pero esei nos tambe ta hasi. Bo komprendé? Dus mi sa precies ken ta bin mi kas i ken mi no ta laga bin di mi kas. Dus bo tin bo amistatnan ku ta di kaya, wanneer semper mi wela ta bisa. Bo ta topa Juist. di lugánan públiko, di un restaurante òf fiesta, noem maar op. Anto di e un otronan banko. Ku ta bini bo kas. Eseinan ta un otro sorto tambe di amistat ku bo tin. Awor, e muhé alfa gusta komandá, e gusta ta den poder. Wanneer ta bisa muhé na poder. Anto, ta bo demos un opinion, ta algu bon esei? Maar hopi biaha bo ta haña muhé alfa tambe tobak na mi mes ku nos ta tin nos ta hefe di departamentonan. Wanneer na Hulanda mi ta 10 aña mi ta hefe di un departamento na Banko Sentral di Hulanda. Dus bo ta haña bo toch den un otro sorto di posishon, anto outomátikamente wak si bo tin un partner, si e no por bai mee ku bo, ta problema. No komprendé? Hopi biaha e muhé alfanan nan tin leidinggevende posities. Den e mundu machista ku nos ta biba, no? Si. Kon e muhé alfa ta asina sobreviví? Pasobra kòrda bon, ma nos bisa tin hende ta nase asina, tin hende ta kultivá nan mes, tin hende ku ta logra, tin hende ku ainda ta bezig ta bai, pasobra kòrda bon, ta stap pa stap e kos ei ta bai. Tama, atama logra. Te ku mi ta penshonado. Wak un voorbeeld na ami, por ehèmpel. Si, anto mi ta bisa kon pa hasi den e mundu machista e toch pa keda. Nan ta bisa hulandes, sta je mannetje. Ke men mustra ken bo ta. Manera nèchi, pero mi ta mustra bo ku ta ami ta hefe di departamento aki. I no abo. Komo hende hòmber, hè? Pasobra. Wak na Hulanda tambe bo ta haña e hende hòmbernan, ya ta nan mesun machismo ku tin na Antillas, no bisa na Antillas, mesun kos tin tambe na Europa. Pero ku e e e e kènis ku bo tin, bo ta mustra nan ku ami ta Esselin i mi ta pará den mi sapatu. Awor mi ta bisa bo sa komo Esselin ta Echt un voorbeeld di un muher alfa. Abo tambe na bo sistema. Sí. Ami tambe na mi sistema, pero ami ta sinti toch admiracion pa e e muher cu ta ama di cas, cu toch ta tende di e casá. Mi tin mi tin admiracion pa nan. Con por Anto na laga. modo papia cu nan no tin nada di bisa. Pa otro un banda bo ta haña bo tambe ku e hende muhé ku, na mi bisa, den su kas ta e ta manda, ta e tin e voor het zeggen. E hòmber tin di bisa pero ora ku e hòmber yega kas, e kas ta di e muhé, ta e ta disidí den kas. Mi tin mi atmirashon pa nan si, pero ami lo no por identifiká mi mes kompletamente ku nan. Anto ora manera mi tin gana di sa, mi ta kere nos mester tin un ta tin un den hende muhé na e tambe anto pa e duna su punto di bista, defendé su mes den su posishon. Pero ami por mi por haña mi den e parti ei tambe pasobra mi ta bisa komo hende bo tin diferente ròl. Anto komo muhé bo ròl ta grandi. Na trabou bo ta hefe, na kas bo ta ta bo ta mama, bo ta kòki, bo ta tuinvrouw, bo ta mi ta pinta, mi ta hasi hopi kos. Dus na kas tin sierto áreanan tòg ku bo ta keda e leidinggevende op dat gebied. Pasobra tin ora e tata bo a misa e e ta e ta e tin e ta verwagt otro kosnan di bo ku bo a misa e parti di e muchanan. Bo tin ku hou bo mes bezig kuné. Dus Bo ta haña e ta e ta e ta e ta verschil tòg. Dus bo por ta ama di kas, ami por bisa mi ta tur kos. Paso mi a traha tur kos. Fi tempu ku mi a kuminsá studia, mi a traha, mi a kuminsá na thuiszorg limpiando kas pa hende. Despues mi a bai Schiphol, paso semper ora mi ta chikitu mi ke bira stewardess. Sí. Ok. Mi productor ta bisa mi nos tin ku ban un pausa un ratu. Ta hopi interesante. Bo sa dikon pasobra esei ke men di, Bisa mi ora ku bosan ta pensa ke muhé alfa no por ta kasá anto e mester ta un muhé riba su mes su so p'e manda na trabou na kas unda ke bai anto. Nos ta ban un pausa bin. I manera nos a papia awor i prome ku nos a bai nos pausa, nos tabata papiando over di punto kaminda ku si e muhé alfa mester ta un muhé soltera su so pa e por ta ègt e shen por shento e muhé ku ta emprendedora, esun ku ta duna su estilo, ku e ta tuma inisiativa. E ta ekspresá su mes manera e ta, e ta pidi loke e kier, e ta kultivá su mes estilo i e ta intolerante. Un muhé asina no por ta kasá e ora ei òf e mester tin un kasá ku ta un braf hòntje su tras. No, no, mi no ta eens ku bo, Esmeralda. No, no, no. Mi ta kere ku su partner mester ta un hende ku ta Komprondé ku e ta ku un muhé alfa. Mesun kos bo ta haña tambe hòmber alfa. E muhé mester komprondé e hòmber. Pasobra si no e matrimonio ei, den mi kaso, si mi ta gusta papia over di mi mes, mi partner no tabata komprondé mi. Anto nos no por a keda huntu. Si mi tabata ta gewoon un ama di kas, anto e ora ei e bida la bai otro. Si bo ta un karakter mansu. Si, tin tin niks mis mee hoor. Dus pasobra tin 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 yen ama di kas, rustig, mansu, ya, nan bo por bisa un ja-knikker, nan ta aseptá tur kos, pero un muhé alfa. no ta aseptá, manera bo bisa un kachó zet, e pober kachó den ku sinta. Mi sa ku tur mi kabeinan ta lanta para. Dus mi ta kere desde tambe ta rekonosé e punto ei. Si, ami ta kere den un relashon, ya, manera bo bisa ta give and take. Anto, ya, ami bijvoorbeeld mi partner gusta tur lokual ku mi ta hasi. Ami di dje, no tur, pero ya, nos ta bots tin ora, pero mi ta kere e ta un balansa ku bo mester tin den tur kos. Den bida tur kos ta un balansa. Un un muhé alfa lo mester hañ'é ègt ku un un kasá ku ta hopi pasivo, ku ta komprondé e karakter i e sistema di e muher alfa. E no e no tin mester ta pasivo, no. E tambe por por ta dos kandela. Pero kandela ku kandela Pero tòg nan ta komprondé otro. Tòg nan ta komprondé otro. Sí, ami si ta kere, pasobra ami ta un tiki kandela, esun di mi ta kandela. Un tiki ku hopi. Un tiki ku hopi, pero nos ta pasa den, nos ta, nos ta. Ta nuanser. Sí. Ta nuanser, basha un tiki awa den e biña, manera nos ta bisa na papiamentu. Ja, sí, tambe mi ta kere. Nos tin ku soportá otro. Ok. Awor, laga mi bisa asina ku si bosnan topa un, òf si bo tin konosí famia di bonan ku bo ta mira ku nan ta den un un relashon ku no ta kuminí nan, ke men di ku nan loke sali afó komo muhé alfa, Bosnan lo ta sinti bosnan geroepen pa tòg yuda. Pasobra nos ta papia di hende muhé mas lié ku nos ta aserká. Por ta ta un hende hòmber tambe ku, hey, bo tin ku sali for di e kokon ku bo ta i ta bo mes i kambia bo patronchi. Hopi bia un muhé ta den ta den e vicioso cirkel ei no, manera nan ta yam'el, pero e no sa kon sali. Anto si e tin e konfiansa di papia ku bijvoorbeeld ami, So bo ta duna, bo ta, bo ta coach, toch? Sí, sí. Mi ta, mi ta duna e richtlijnen, ja, bo por haci sneki wak. E decision ta e Ta na bo persona mes, sí. tin cu tuma. Mi por, mi por bis'ele tal cos bo por E haci of stap tal. decisivo. Juist, pero un ta ami ta tum'ele p'e. Ta e mes ta tuma su decision. Obia bo ta mira tambe cu cierto muhernan asina ta, ta dura largo. Promé ku nan tuma sierto desishonnan, por ta e hòmber ta maltratá nan, pero nan no tin e kurashi pa nan sali afó. Anto te despues di hopi papiamentu, hopi papiamentu nan ta bai tuma e kurashi pa por sali. I tin di nan ta bai bèk serka e hòmber. So, nan a kustumá ku e patronchi ei. Bo komo ta? Ta hopi difísil i hopi pasenshi bo mester tin ku abo por coach un persona asina. No ke ta imposibel, e ta posibel, pero nos ta habri nos boka, sigur. No, esei zeker weten. Sí. Ami te mi partner sa mi bemoei er niet mee. Sí. Tur hende tin nan bida, pero mi ta bisa ya e parti ami ta stima mi hendenan. Sí. Anto si mi wak algo ta bayendo robes, mi ta purba ku e parti spiritual pa yuda te kaminda ku ami mes lo por. Sigur, Esei sigur. sigur. Sí. Ok, laga mi bisa nos ta serka yega na nos final di nos prome edicion di Esmee Plus TV Show. Danki pa tabata hunto cu nos. Awor mi ke pa tog, nos a, boso a cada un elabora un tika awoi, pero duna tog un mensahe na nos hendenan pa no mira e muhe alfa como un hende cu Tur e puntonan ku nos a bisa ei ta den e sistema pasobra e por ta e ta egoista òf ta e so ke tin di bisa, ta e so ke manda. No, e kosnan ku nos a ku nos a para riba dje, nos a touch allemal einan, ta kosnan pa mustra hendenan ku wak, Bo por tin un desbentaha, nan bisa por ta bo por ta yen, bo por ta delegá, por ta bo no ta asina agrasiada físikamente òf bo no ta e e hende mas studiá ku tin, pero den bida bo por logra tur kos basta bo ke, anto e promé stap ta pa ta bo mes i darte a respetar manera nos ta bisa na spañó. Ku ta esaki mi ke, esaki mi ta para p'e, ku mi ta den un situashon ku no ta bon, mi ta sali afó pasobra mi no ke keda den e kos ei. Etseline, mi ke pa abo kuminsá na duna E bo promé mensahe. stap ku bo tin ku tuma ta ta bo mes. I e di dos stap ta kiko mi ke den e bida aki. Anto e ora ei, despues bo por definí, ok, pa aki un aña, pa aki 2 aña, pa aki 5 aña. Pero bo tin ku stima bo mes. Anto muhé ku ta stima su mes, e muhé sa kiko e ke den bida. Anto e no ta tuma ku e kens. Ami ta kere ku nos tur Dios a krea nos na su semehansa, anto esei mi a siña di stima mi mes i wak ami den bida mi pianan fini, pero e pianan mi ta bisa nan mi ta hasi un joke mi tin millionaires legs pasobra nan a hiba mi Discovery Channel, Travel Channel tempo de viahe bo sa anto mi ta bisa nèt kaminda hende nan ta kibra bo einan Dios a mustra mi ku bo por. Bo por. Anto, pa mi, mi ta biba un bida di fe, anto esei ta e kos mas bunita ku ami por haña. Anto, esei ta pone mi hasi stapnan hopi grandi den mi bida. Anto, mi sa ku Dios ta ku mi, mi sa ke mi ta den Kristu. Anto, pa mi esei ta hasi mi awe e persona ku mi ta. Sigur sigur. Danki pa tabata den e programa aki ku mi. No ku mi so, pero tambe ku nos televidentenan. Mi ta sigur ku nos hendenan ku a wak nos lo por saka hopi afó. Ami sigur, paso tur dia mi ta siña di nobo for di kada un hende ku mi topa, kada hende ku mi atendé kuné i sigur for di bosan awe den e programa aki pa nan mi bisa ku tantu kos ku bo sa semper tin kos ku ta bini aserka. Hopi danki ku tabata tei. Televidente, ku esaki tambe nos a yega na final di nos promé edishon di Esmee Plus Show. Mi ta bisa tuma loke nan ku nos a bini awe pa bo por sali dilanti i sali for di kosnan ku por ta no abo, por ta un otro hende no ta bon den dje. Ta positivo, tin empatia pa bo otro hendenan ku bo ta kombiví kuné. Nos t'ei den otro programa ku bo di Esmee Plus TV Show, laga nos bisa te pronto.